Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз! Комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдианыл цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Республикӕ Хъырымы сӕргълӕууӕгӕй ногӕй ӕвзӕрст ӕрцыд Сергей Аксенов, Гаглойты Аланы арфӕйы фыстӕг. Парламентон комитеты рабадт цы фарстытӕ хаст ӕрцыдысты боны фӕткмӕ. Арӕзтадон объекты куыстытӕ сты сӕ тӕмӕны, коды хӕст цӕуы инвестицион программӕ. Гаглойты Алан раарфӕ кодта Сергей Аксеновӕн, уый Республикӕ Хъырымы сӕргълӕууӕгӕй ногӕй ӕвзӕрст кӕй ӕрцыд, уый фӕдыл, ӕмӕ йын загъта ӕнӕниздзинад ӕмӕ ӕнтыстыты фӕндиӕгтӕ йӕ бӕрнон куысты. Хицӕн законы проекттӕ баххӕст кӕнын административон бӕрндзинады фӕдыл уӕлӕмхас статьятӕ бакӕнын ӕмӕ ӕндӕр ахсджиаг фарстытӕм ӕркастысты нӕ парламенты закондӕттынад, законад ӕмӕ бынӕттон хиуынаффӕйы комитеты радон рабадты. Депутаттӕ ма цы фарстытӕ раразмӕ кодтой, уыдонӕн сӕ сӕйрагдӕрты тыххӕй у нӕ уацхӕссӕджы ӕрмӕг. Нӕ республикӕйы парламент ӕркастысты ӕнӕалкоголон ӕмӕ лӕмӕгъ алкоголон нуӕзтытӕ ласын, ӕфснайын, аразын, парахат кӕнын ӕмӕ уӕй кӕныны фӕдыл законы проектмӕ. Парламенты сӕрдары хӕдивӕг Бесаты Зита куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ законы проект баххӕст кӕнын хъӕуы ног нормӕтӕй, кӕцытӕ барадхъахъхъӕнӕг органтӕн фадат ратдзысты сӕ куыст эффективонӕй дӕр ӕххӕст кӕнынӕн. Совместно с нашим комитетом в период каникул мы проработали эти вопросы, решили инициировать это от имени комитета. Закон имеет некоторые шероховатости, что усложняет работу Министерства внутренних дел. У нас, в частности, остаются ненаказанными за правонарушения административные правонарушения – это лица, которые осуществляют перевозку и хранение, да, и это не дает возможности Министерству внутренних дел более эффективно работать в этом направлении и реализовывать данный закон. Поэтому дополняется, то есть новыми нормами, новыми санкциями именно за хранение и перевозку. Депутаттӕ раразмӕ кодтой уынаффӕ административон фӕткхалыны цау ногӕй сфӕлхатт кӕныны фӕдыл уӕлӕмхас статьятӕ бакӕнын. Слушать, я считаю, что действительно ужесточать норму этого закона необходимо. Есть замечания у нас у контрольно-правового управления, есть у комитета замечания. Мы идентичны во взглядах с контрольно-правовым управлением. Считаю, что надо некоторые изменения внести. Мидхъуыддӕгты министрады минӕвар банысан кодта, зӕгъгӕ, архайгӕ закъон практикон ӕгъдауӕй ӕххӕст кӕныныл ӕндавынц иуӕй-иу фактортӕ, уыдон нымӕцы цалдӕр хатты сфӕлхатт кӕнын дӕр. Уый фӕстиуӕгӕн иуӕй-иу ӕмбӕстӕгтӕн сӕ бон у иу кӕнӕ иннӕ фӕткхалӕн цауы фӕдыл бӕрндзинад хӕссынӕй сӕхи ссӕрибар кӕнын. Гӕнӕн иу адӕймагы 10 хатт дӕр фесхъӕф кӕнӕм, 10 хатт дӕр сизинад кӕнӕм. Кӕнӕ не фӕлохтӕн. Архайгӕ закъонмӕ гӕсгӕ ма бӕрндзинадмӕ конд не рцӕуы азы мидӕг ногӕй административон фӕткхалыны цау чи сфӕлхатт кӕны, уый дӕр. Ацы хъуыддаг дӕр ӕндавы фӕткхалӕн цауты профилактикӕйыл, уымӕн ӕмӕ арӕх уӕй кӕныны бар кӕмӕн нӕй, ахӕм нозтытӕ фӕуӕй кӕнынц, раздӕр ма уӕй кӕм цыдысты, ахӕм дуканиты ӕмӕ сӕ уӕй дӕр фӕкӕнынц, раздӕр сӕ чи уӕй кодта, уыдон. Комитеты сӕрдар Бесаты Зита растыл банымадта йӕ коллегӕты фӕндон, цӕмӕй ӕмбӕлон фыстӕг ӕрвыст ӕрцӕуа хицауадмӕ ӕмӕ райсой закъоны бын акт уый фӕткмӕ ӕркӕныны фӕдыл. Кокойты Анжела, Газаты Елена, информацион рауагъд абон. Инвестпрограммӕ рӕстӕгыл сыххӕст кӕнын йӕ сӕйраг хӕсыл нымайы нӕ республикӕйы къухдариуӕгад ӕмӕ йӕм здӕхт цӕуы лӕмбынӕг хъусдард. Специалисттӕ куыд банысан кодтой, афтӕмӕй программӕйы фӕлгӕтты мадзӕлттӕ афоныл сыххӕст кӕныныл бирӕбӕрцӕй баст у иумиагӕй нӕ бӕстӕйы размӕцыд. Нӕ республикӕйы дарддӕр дӕр ӕххӕст цӕуы 2004 азы инвестицион программӕ. Уырдӕм хаст цы 22 объект ӕрцыдысты, уыдонӕй ӕнудӕсы арӕзтадон куыстытӕ ныридӕгӕн кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц. Ӕртӕ сӕйраг объекты куыстытӕ цӕуынц графикӕй раздӕр. Дзырд цӕуы ирӕтты уынгыл 75 фатерон цӕрӕн хӕдзар, горӕты дыккӕгӕм скъолайы бӕстыхайы арӕзтад ӕмӕ Едысӕй Цхинвалмӕ донуадзӕныл цалцӕггӕнӕн куыстытӕ ӕххӕст кӕныны фӕдыл. 19 планируется до конца года выполнить. Уже на сегодняшний день 5 мероприятий завершены строительством. Это Строительство 18-квартирного жилого дома в поселке Знаур. Строительство мостового перехода в селе Курнис, то есть это мост, который был аварийный, его практически закончили тоже. Водовод Цхинвал-Хетагурова, достаточно такой, может, и небольшой объект, но достаточно важный объект. Газоснабжение детского лагеря отдыха в селе Мзигун. И также завершилось строительство восстановление затворного шлюзового комплекса на Зугарском водохранилище. Инвестицион программайы фӕлгӕтты уагъд цӕуы инфраструктурӕйы модернизаци, социалон къабазы райрӕзт ӕмӕ экономикӕйы сӕйраг фӕдыздӕхӕнтӕм инвестортӕ бацымыдис кӕныны фӕдыл куыст. Республикӕйы къухдариуӕгад активонӕй кусы алкӕцы проект сыххӕст кӕныныл дӕр. Следующий объект – это реконструкция второй школы, это второго аварийного корпуса, первого аварийного корпуса. Работы выполняет компания «Мегаполис-Т». По этому объекту также работы нулевого цикла завершены. И до конца текущего года предполагается, что перекрытие второго этажа должны быть закончены. Это здание четырехэтажное. По всем этим трем объектам, по которым опережение идет, там достаточно добросовестные подрядные организации работают. Инвестицион программа ӕххӕст кӕнынӕн ис комплексон нысаниуӕг. Специалистты ныфс ис, проекттӕ кӕй фӕахъаз уыдзысты экономикӕйы райрӕзтӕн ӕмӕ нӕм фӕзындзӕн ног куысты бынӕттӕ. Мадзӕлттӕ раст ӕмӕ ӕргомӕй ӕххӕст кӕнын дарддӕр дӕр сты республикӕйы къухдариуӕгады сӕйрагдӕр хӕстӕ. Следующий объект – это реконструкция мостового перехода через реку Большая Ляхва по улице 13 Коммунаров в городе Цхинвал. По этому объекту конструктивная часть, она уже практически давно была завершена, мост он готов. Вот, и на сегодняшний день идут работы по формированию, по отделке внешнего вида моста. Следующий объект – это строительство дошкольного образовательного учреждения в микрорайоне Царс. Здание там, по зданию уже в помещениях идет чистовая отделка, завершается скоро, уже в ближайшее время укладка облицовочной плитки. В текущем году предполагается благоустройство 9 улиц города. По всем 9 улицам на сегодняшний день завершены работы по устройству разводящих сетей воды, канализации и газоснабжения. И генподрядная организация, которая будет заниматься благоустройством, та же Югосветстройинвест, она приступила к благоустроительным работам. Зонгары доны ӕмбырдгӕнӕны ӕхгӕнӕн ауадзӕн комплекс сӕндидзын кӕнын дӕр стыр нысаниуӕг ис доны фӕсавӕрцтӕ бахъахъхъӕнын ӕмӕ сӕ ӕнӕхъуаджы ма сафыны хъуыддаджы. Автодорога Эрцо-Синагур. На сегодняшний день уложено порядка 8,5 километров асфальтобетонного покрытия. Вот. По четырем мостам, мостовым переходам вдоль трассы, вдоль этой автодороги работы тоже завершаются. Все основные работы в этом году будут завершены. Там еще укладка трех водопропускных труб осталась. Вот. А часть асфальтобетонных работ, она, по всей видимости, будет перенесена на весну, и весной уложат асфальтобетонное покрытие. Президенты уынаффӕгӕнӕг Зӕгъойты Эдуард банысан кодта, ахсджиаг кӕй у инвестицион программӕйы фӕлгӕтты мадзӕлттӕ афоныл сыххӕст кӕнын. Уый фӕстиуӕгӕн ацы проекттӕ ӕнтыстджынӕй сыххӕст кӕнын ӕрмӕст инфраструктурӕ нӕ фӕхуыздӕр кӕндзысты, фӕлӕ ма иумийагӕй сисгӕ импульс ратдзысты нӕ республикӕйы райрӕзтӕн. Кокойты Анжела, Гӕззаты Еленӕ, Владислав Пащенко, информацион рауагъд Абон. Ӕппӕт куыстытӕ дӕр ӕххӕст цӕуынц графикмӕ гӕсгӕ. Нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм бирӕуӕладзыгон хӕдзар ноджыдӕр арӕзт цӕуы нӕ горӕты. Аразджытӕ ифтонг сты ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг техникӕ ӕмӕ ӕрмӕджытӕй ӕмӕ ныфс бавӕрӕн ис, куыстытӕ кӕй фӕуыдзысты ӕмгъуыдмӕ. Сӕ архайд сын бынат федта нӕ исӕнгорд. Цхинвалы ӕрывнӕлдтой раздӕры бигӕдзаумӕтты фабрикӕйы районы ноджыдӕр иу бирӕфатерон бӕстыхайы арӕзтадмӕ. Ӕмӕ арӕзтадон куыстытӕ сты сӕ тӕмӕны. Ӕввахс рӕстӕджы аразджытӕ амад фӕуыдзысты фыццаг уӕладзыг. Уыцы иу рӕстӕджы ам кусынц амайджытӕ ӕмӕ ӕфсӕн ӕндадджытӕ. Ӕппӕт куыстытӕ дӕр ӕххӕст цӕуынц графикмӕ гӕсгӕ. Аразджытӕ ифтонг сты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ӕрмӕджытӕй, сӕрмагонд техникӕ ӕмӕ кусӕгон тыхӕй. Квартиры очень просторные. Однокомнатная квартира порядка 43 квадратных метров, двухкомнатная квартира 62 квадратных метра и трехкомнатные квартиры 85 квадратных метров. В настоящее время на объекте задействованы 25 рабочих и 4 единицы техники, в том числе два крана. Бирӕфатерон бӕстыхай арӕзт фӕуыдзӕн 2 азмӕ. Ӕппӕт нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, уыцы ног фатертӕ эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзысты фидӕн азы кӕрон. Объект арӕзт уыдзӕн дыууӕ бӕстыхайӕ. Профилон специалисттӕ дарддӕр объекты кусынц бынӕттон цӕрджытӕ. Ведутся работы по кладке стен, как наружных, так и внутренних. Также работает бригада сварщиков. Строительство осуществляется силами генподрядчика «Престиж», генеральный директор БП «Винал». Общая стоимость объекта 299 миллионов. Социалон цӕрӕнуӕттӕ арӕзт цӕуынц нӕ республикӕйы социалон-экономикон рӕзты фӕдыл инвестицион программӕйы фӕлгӕтты. 2025 азы кӕронмӕ нӕ республикӕйы ӕмбӕстӕгтӕ ифтонг ӕрцӕудзысты ноджыдӕр 75 фатерӕй. Четкъоты Регина, Чехойты Альдина, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд. Абон. Санкт-Петербургаг ӕхсӕнадӕмон форумы хайадисӕн нӕ республикӕйы делегаци дӕр уымӕн йӕ сӕйраг нысан у ӕхсӕнадӕмон культурон ӕмгуысткӕнынад райтынг кӕнын. Нӕ бӕстӕйы культурӕйы министры ныхӕстӕм гӕсгӕ Хуссар Ирыстон цӕттӕ у культурӕйы къабазы ӕмгуысткӕнынадмӕ. Форумы фӕлгӕтты ма уагъд цӕудзысты фембӕлдтытӕ ӕмӕ ӕндӕр культурон мадзӕлттӕ. Баиугонд культурӕты Санкт-Петербургы ӕхсӕнадӕмон форумы фӕлгӕтты Уӕрӕсейы Федерацийы культурӕйы министр Ольга Любимова фембӕлд фӕсарӕйнаг бӕстӕты официалон делегациты сӕргълӕуджытимӕ. Форумы хайад исынц 40-ӕй фылдӕр бӕстӕты министртӕ. Уыдон нымӕцы нӕ республикӕйы культурӕйы министр Зӕгъойты Рада дӕр. Уважаемая Ольга Борисовна, уважаемые друзья, рад приветствовать организаторов, участников, гостей 10-го Санкт-Петербургского международного форума объединенных Форум объединенных культур – одно из ключевых событий в культурной жизни России с международным участием. Форум собирает вместе представителей различных культур и национальностей многих стран мира. Желаю форуму успешной работы и плодотворных результатов. С высоким уважением президент Республики Южная Осетия Алан Гаглоев. Уважаемые коллеги, выражаю благодарность Министерству культуры Российской Федерации за высокую организацию форума и еще раз подтверждаю готовность Южной Осетии к сотрудничеству в сфере культуры. Фембӕлды рӕстӕджы ныхас цыд ахӕм темӕтыл: ӕхсӕнадӕмон культурӕйы ӕмгуысткӕнынады перспективӕтӕ. Зӕгъойты Рада бузныджы ныхӕстӕ загъта Уӕрӕсейы Федерацийы культурӕйы министрӕн, форум бӕрзонд ӕмвӕзадыл организацигонд кӕй ӕрцыд, уый тыххӕй, ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, нӕ республикӕ цӕттӕ у ӕмгуысткӕнынадмӕ культурӕйы къабазы. Уважаемые коллеги, хочется добавить, что на фоне новых реалий мироустройства необходимость культурного сотрудничества между странами, которые по-прежнему остаются приверженцами идеала дружбы между народами, возрастает вдвойне. Хочется особо подчеркнуть усилия Российской Федерации и ее руководства. Огромный вклад в развитие культурного сотрудничества с Южной Осетией Министерства культуры Российской Федерации. И вместе с тем призвать адекватную часть планеты к сближению. 10-ӕм Санкт-Петербургы ӕхсӕнадӕмон культурон форум уагъд цӕуы 11 сентябрӕй 14 сентябрмӕ. Форумы программӕмӕ хаст ӕрцыдысты равдыстытӕ, БРИКС-ы бӕстӕты фестиваль ӕмӕ дискуссион сесситӕ. Джиоты Оксана, Куымӕридтаты Фатимӕ, телекомпани Ир информацион рауагъд Абон. Уӕрӕхдӕр кӕнынц ӕвзонг техникты станцӕйы фадӕттӕ. Ам фӕзынд ноджы дыууӕ ног хайады ӕмӕ афтӕмӕй рӕзгӕ фӕлтӕрӕн бакодтой ӕхсызгон лӕвар. Уыдон райзӕрдийӕ сӕхи ныффыстой кружоктӕм ӕмӕ, зӕгъӕн ис, бирӕтӕн уӕлӕмхас ахуырӕй дарддӕр кӕй суыдзӕн фидӕны дӕсныйад райсыны хорз практикӕ дӕр. Ӕвзонг техникты станцӕ уникалон бынат у сывӕллӕтты сфӕлдыстадон архайды. Ам биноныг цӕуынц уӕлӕмхас ахуырады хуыздӕр практикӕтӕ ӕмӕ технологитӕ. Ног сезоны техникон фӕдыздӕхӕны архайӕг уӕлӕмхас ахуырадон уагдоны байгом уыдзысты ноджыдӕр дыууӕ кружокы. Уыдон сты архитектурӕ ӕмӕ макетировани ӕмӕ баиугӕнд, кӕцыйы нысан у коптертӕ ӕмӕ дронтимӕ кусын ахуыр кӕнын. Открываем направление, которое будет связано с работой с дронами и коптерами. То есть это не столько моделирование, сколько работа с конструкторами. Это сборка, разборка, в случае необходимости ремонт. То есть дети будут обучаться, Что такое дрон, что такое коптер, из чего он состоит, как он работает, как работает его электроника, и будут в том числе и управлять этими моделями. Ацы фӕдыздӕхӕн ныртӕккӕ тынг популярон у куыд нӕ республикӕйы, афтӕ Уӕрӕсейы дӕр. Ныридӕгӕн ацы кружокмӕ сӕхи ныффыстой бирӕтӕ. Будет пока одна группа. Это дети девятых, 10, 11 классов. Ӕвзонг техникты станцӕйы стыр хъусдард здӕхт цӕуы профориентацион куыстмӕ. Ам куыст ӕххӕст цӕуы техникон ӕмӕ нывкӕнынады фӕдыздӕхӕнты. Сывӕллӕттӕн сӕ бон у сӕ сфӕлдыстадон миниуджытӕ раргом кӕнын, фадат сын ис техникон прогрессы дунейы сӕхи ссарын ӕмӕ фидӕны професси равзарынӕн. Мы продолжаем, в принципе, работать по тем же направлениям, самые такие востребованные, связанные с электроникой направления. Это и робототехника, и 3D-моделирование мы продолжаем. У нас есть интересное направление, мы его немножко изменили, архитектура и макетирование. Сегодня у нас молодой педагог пришел к нам из нашего университета, будет преподавать. Мӕйы райдианы ӕвзонг техникты станцӕйы уагъд цыд гом дуӕртты бон, кӕцы ссис традицион. Уыцы бон алкӕмӕн дӕр йӕ бон уыд ахуырадон уагдоны куыстимӕ базонгӕ уӕвын ӕмӕ йӕ зӕрдӕмӕ цы кружок фӕцыд, уырдӕм йӕхи ныффыссын. Ӕвзонг техникты станцӕйы ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ хъомылгӕнинӕгтӕ арӕх хайад фӕисынц декоративон-прикладон аивады республикон равдыстытӕ ӕмӕ армукъаты. Каждый год мы стараемся менять программы, вводить какие-то новые интересные моменты, чтобы детям было интереснее, чтобы работа была разнообразнее, чтобы поток учащихся тоже увеличивался. Станцӕ ма сорганизаци кӕны ацӕугӕ равдыстытӕ ӕмӕ мастер-класстӕ. Ахуыргӕнджытӕн хорз практикӕ ссис Цӕгат Ирыстоны горӕты боны уагъдцӕуӕг армукъайы хайад райсын. Ӕвзонг техникты станцӕйы архайы ӕхсӕрдӕс кружокы, кӕцыты ахуыр кӕнынц 4 азӕй 17 азы онг кӕуыл цӕуы, ахӕм скъоладзаутӕ. Ардӕм сывӕллӕтты исын райдыдтой ног ахуыры азы райдианӕй ӕмӕ сӕ дарддӕр дӕр исынц. Станцӕйы сывӕллӕттӕ ахуыр кӕнынц ӕнӕаргъӕй ӕмӕ йӕ куыстмӕ ӕрӕвналдзӕн сентябры мӕйы фӕуды. Тыбылты Эльвира Бететы Алим, Ирина Гогинова, информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 14 сентябры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй доны хсӕз, ӕхсӕвы 2 градусы. Ивгасӕст уыдзӕн Дзауы районы. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дун 4, ӕхсӕвы 14 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дун 2, ӕхсӕвы 12 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгасӕст уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дун 5, ӕхсӕвы 16 градусы. Ирд уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дун 5, ӕхсӕвы 10 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алыбон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдмал нӕ радон фембӕлдмӕ.